Sakila. Di sini saya akan membuat video terkait tindakan batuk efektif. Batuk efektif pengertiannya merupakan tindakan keperawatan untuk membantu mengeluarkan dahak pasien. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak dan juga untuk mengurangi sesak napas pada klien. Pengkajian baca status pasien, kemudian auskultasi suara napas, kemudian pantau frekuensi suara napas klien, diagnosa keperawatan yang sesuai, bersihan jalan napas tidak efektif. Fase prainteraksi, mencuci tangan. Bengkok, kemudian tisu, pot sekutum untuk tempat dahak, kemudian handscoon 1 pasang, dan juga bantal. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Boleh saya tanya, nama Bapak siapa? Norman Soyudi. Tempat tanggal lahir Bapak? Samarinda 24 Januari 95. Alamat Bapak? Perumahan Pondok Cina Lestari, Blok B, Sambutan. Oke, boleh saya lihat ya bilang Bapak ya. Oke, benar ya, atas nama Bapak Norman Soyudi, tempat tanggal lahir di Samarinda 24 Januari. Baik Bapak, perkenalkan nama saya Rekla Sakila. Saya perawat yang sedang bertugas pada pagi hari ini. Nah, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak. Bapak sebelumnya masih batuk-batuk ya Pak? Masih ya? Iya. Oke, jadi nanti saya melakukan tindakan latih batuk efektif. Tujuannya agar dahak Bapak lebih mudah untuk dikeluarkan seperti itu, dan juga untuk mengurangi sesak yang Bapak rasakan ya Pak ya. Nanti prosedurnya tarik napas 3 kali ya Pak ya. Tarik napas, kemudian tahan sampai saya hitung 1, 2, 3, kemudian hembuskan perlahan melalui mulut. Tarik napas lagi yang kedua, tahan, kemudian dihembuskan. Kemudian yang ketiga, nanti saya tarik napas, ditahan, kemudian nanti Bapak langsung batukan ya. Saya contohkan ya Pak ya, Bapak perhatikan ya. Iya. Baik Pak, saya contohkan ya Pak ya. Tarik napas, tahan 1, 2, 3, kemudian hembuskan perlahan. Terus yang kedua, tarik napas lagi, tahan 1, 2, 3, kemudian hembuskan. Ini saya contohkan dulu ya Pak ya. Kemudian yang ketiga, tarik napas lagi, perlahan 1, 2, 3, tahan, kemudian langsung dibatukan. Kayak gitu, ngerti Bapak? Ya sus. Baik Bapak, apa Bapak bersedia untuk dilakukan tindakan? Sedia sus. Ya Pak, keluhannya apa yang Bapak rasakan selama ini? Batuk-batuk sus. Bapak malamnya tidurnya gimana? Agak susah. Susah tidur ya? Karena dahaknya itu ya Pak ya? Iya, ada dahaknya, batuk-batuknya. Terus napasnya gimana? Agak sesak? Iya, agak susah ngambil napas. Ya ini terdengar sih ya Pak ya, agak ada suara mengi gitu ya, suara karena dahaknya. Bismillahirrahmanirrahim, menutup sampiran. Baik Bapak, saya atur posisinya setelah duduk ya Pak ya. Duduk dulu, tahan ya. Saya atur bantalnya. Gimana Pak? Udah nyaman posisinya? Iya. Aman ya. Oke. Permisi ya Pak ya. Oke baik Pak, Bapak ikuti instruksi saya ya. Iya. Oke, tarik napas perlahan Pak. 1, 2, 3, tahan, kemudian hembuskan melalui mulut perlahan. Oke, yang
Pak ya. Tarik nafas lagi perlahan. 1, 2, 3, tahan sebentar, kemudian hembuskan lagi perlahan melalui mulut. Oke Pak, yang ketiga nanti Bapak tarik nafas, kemudian tahan, langsung dibatukan ya Pak ya. Oke, tarik nafas Pak. 1, 2, 3, kemudian hembuskan. Oke, alhamdulillah ya Pak, ini dahaknya sudah keluar. Permisi ya Pak ya. Bapak apa ingin saya bersihkan di bagian mulutnya? Tidak sus. Tidak ya. Oke Pak, permisi ya. Saya ambil kembali. Bapak, apa Bapak ingin posisi seperti ini saja atau berbaring kembali? Baring sus. Oke Pak, tapi nanti Bapak jangan terlalu sering baring ya Pak ya, karena nanti dahaknya susah untuk keluar gitu. Jadi nanti dilatih juga duduknya, saya duduk seperti ini ya Pak ya. Iya sus. Oke, saya bantu ya Pak ya. Ya Pak, perlahan. Maju. Oke, perlahan ya Pak ya. Jadi bagaimana Pak perasaan setelah saya tadi lakukan tindakan batuk efektif? Alhamdulillah udah enakan sus. Batuknya udah nggak terasa lagi. Napasnya juga sudah enak. Udah nggak terlalu sesak ya Pak ya. Iya. Nah, terima kasih ya Pak, Bapak sudah mengikuti instruksi saya. Jadi saya suruh tarik nafas, terus Bapak kemudian hembuskan perlahan ya Pak ya. Bapak sudah mengikuti instruksi saya dengan baik, udah bagus. Kemudian nanti jam 2 siang Bapak nanti ada terapi inhalasi uap ya Pak ya, agar batuknya juga semakin lebih encer lagi, jadi tidak terlalu kental gitu ya Pak ya. Oke Pak, mari kita sama-sama baca doa ya Pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si azhibil ba'sa isfi anta syafi la shifa'an illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Ya Allah, Tuhan segala manusia, hilangkanlah kelainannya, angkatlah penyakitnya, sembuhkanlah ia. Engkaulah maha penyembuh, tidak menyembuhkan selain Engkau. Sembuhkanlah dengan kesembuhan yang tidak meninggalkan sakit lagi. Amin. Baik Pak, saya kembali ke ruang perawat. Apabila Bapak ada perlu bantuan, bisa menekan tombol yang di